Giyói de héilla Irane Israilor uzu 300 háñsa-háñsi mizail ókkol mari diyé hoór. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu híte ki moijjé náki no more? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó daily hóbora hóbori soódde báiyain ókkol? Acá gorí onorá fottí zon gom asó. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár doborte. Hás gorí aziyar hóbor ibá añára saiyúm de, kiyór babote hoói sailé, Israilor Prime Minister zibá Benjamin Netanyahu asé, híte ki moijjé náki no more? Híyar fore zaiyóre Israilor uzu giyói de héilla Irane 300 háñsa-háñsi mizail ókkol maijjé hoódde, iínoré saiyúm. Hás gorí aziyar tarík óilde 16 tarík March 2026, aziyar din óilde cómbar. Acá gorí aziyar hóbor uwá onorá fottí zone fursot fúniban. Foila sáñt mazé añára sai Path News Network. Hóbor iyó mazé lekédde, Facebook page iyó mazé lekédde. Giyói de héilla Irane Israilor uzu 300 háñsa-háñsi mizail ókkol maijjé hoór. Hás gorí hoói sailé, ziín niki Israilor military ókkol asé, hítarar torfóttu hotá ennan hoiyé, ar Iranor ziín niki 300 háñsa-háñsi mizail ókkol launch goijjé Israilor uzu, ennan dase sóiyi buliyó hoiyé. Híyar fore zaiyóre ehón só, Israilor zibá Benjamin Netanyahu zibá asé, Prime Minister, híte zibá niki 15 taríkor din drone attack goijjé Irane Israiloré, híyar mazé mara giyé buli hoói asé. Becá-beci hóbor ókkol uçí aiccé. Lekin becá-beci media mazé lekíleyó kessú kessú media ókkole hénan dase fake news buli hoói lekér. Ziín niki Israilor fokké asé hítara. Híyar fore zaiyóre kessú kessú video uçí aiccé, kessú kessú sóbi uçí aiccé. Hás gorí hoói sailé, yiántu kessú kofi hádde sañt donor mazé endilla kessú ki uçí aiccé, sóbi uçí aiccé, Israilor Prime Minister endún dase AI loi banai de dahá zar. Híyar fore zaiyóre yar age dase kessú sóbi óde óde 2024 or mazé Israil loi héndilla Folostin loi zibá lorai solér, Folostinor uore lorai solér zibá mazé de AI loi banai de héndilla sóbi. Híyar fore zaiyóre onoráre aró dahái, zenan kofi hár ennan dase AI loi banail, iín dase 2024 or sóbi. Híyar fore zaiyóre aró kessú dase yiántu héndilla tabut loi diloire becá-beci sóbi ókkol durar. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu zibá niki criminal asé, híte mori giyé buli hoói asé. Híyar fore arekkán añí onoráre short gorí video banaiyum, video yián onorá sailé buzí faribán, boro boro news or mazé asé, hóbor hénan tulí loijjé. Hás gorí hoói sailé Bangladecor zenan Jumuna TV asé, Jumuna TV ttu hotá hénan hoiyé, añí onoráre video yián play gorí dir, onorá fúniyon Benjamin Netanyahu zibá Israilor Prime Minister asé, ki moijjé náki no more hénan. Tóile añí onorálla buli dir, fúni son onorá. ইরানের হামলায় নিহত হয়েছেন ইসরায়েলের প্রধানমন্ত্রী Benjamin Netanyahu. Acá gorí onorá buzí faijjó, zibá niki Israilor Prime Minister asé, híte ki moijjé de náki no more hoódde hénan. Híyar fore zaiyóre Iranottú location loti honó befar ódde no. Kiyór? Israilor. Kiyólla hoói sailé fura duniyar mazé honíkka dase Elon Musk zibá asé, Elon Muskor network ore hack gorí no fare. Lekin Elon Muskor network ore dase hack gorí faijjé de hone Irane. Híyar fore zaiyóre Iranor mazé zibá niki vaccine banaiyé, kiyór? Canceror. Hé vaccine dase honíkka banai no fare, Iranor uggúa maiyafuaye banaiyé. Héndilla Iranor mazé beci óti beci talented manúic ókkol asé, beci óti beci demak ola manúic ókkol asé, beci óti beci intelligent manúic ókkol asé. Hétolla buli hoói sádde, zenan niki hóbor uçí aiccé, beci beci media ókkolottu, Iranor torfóttu, héndilla boro boro, héndilla media ókkolottu, oinno oinno dec ókkolottu zein hóbor ókkol tulí diyé, zibá niki Benjamin Netanyahu mori giyói, hénan dase sóiyi de hénan buzá zar. Acá gorí mor bái buzí faijjó, aziyar hóbor eddúr. Añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goré, onorá beggúnore te dile cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.